Ang duwang tent na ini sa luwas kan munisipyo kan Santo Domingo Albay ang nagsisirbingon niya na sirungan kan mga empleyado kan nasabing munisipyo. Matapos na masuluan ikaduwang iskalon kan edipisyo alas 3:30 nin hapon kasuudma. Sigun sa BFP, uminabot sa ikaapat na alarma ang nangyaring kasulo. Saro subuot sa nakapadipisil sa pagpuho ninda kan kalayo, iyo ang mga nakasararadong pintuan asin bintana. Natagbo kayang Domingo asin mayong trabaho. Alas 7 ninbanggi kan dagos ng mapuho ang kasulo. Nahaloy talaga ma'am, medyo kwan talaga aside from de nabuksan kabus na kwan na kwarto, and then so kisame niya pag binungkal mo so sarong kisame buminagsak na sarong kisame igwapang saro na another. So bali bako arog kan simpleng mga kisame baga saruan lang pag inatak mo kwan na mailim mo tulo sa kalayo, yan dae. Nagluho pa kami sa taas para makapenetrate lang. Sa kunanuan kausa asin total na danyos ka nasabing insidente ini anday pa direktang masabi kan BFP. Hasta kaya sa presente nagpapadagos paan sa indang pinagigibong investigasyon. For na araw kayo ng mga opisina na alos weekend lang, Monday to Friday lang ang kaninda, ang office, dapat i-secure maninda. So occupant kan office, i-secure maninda ang kung may mga nakasaksak or what na mga appliances, paki-unplug. See to it na, and then ang pinaka-importante, maski data man nga ni nagagamit na kuan, igwa kitang mga firefighting appliance. So araw kang fire extinguisher, pang first aid lang. Sinerto naman kan alkalde kan Banwaan na magpapadagos ang sa indang serbisyo sa ibong kan pagkakasulo kan munisipyo. Sigun sa alkalde, saro sa mga medyos nindangani day maparalisaran sa indang operasyon, iyoan para mientras na pag-okupar sa opisina kan Municipal Disaster Risk Reduction Office. Yes, as of now, we are regrouping and we are putting up satellite offices, no? Kung sa insinda, we are considering some buildings kang local government to be used para po diretso ang samuyan transaction. Kabale sa mga apektadong opisina, iyo ang Budget Office, Admin Office, IT Department, Magin, and Mayor's Office. Now, naka-standby sinda because we are just waiting for the assessment kang Bureau of Fire and at the same time yung engineering. Kung safe na po, then probably that's the time. Pero as of now, unsafe eh. So we will stay muna here. Then kung may mga kliyente, then we will entertain. Pinasalamatan man kan alkalde ang gabos na BFP stations na nagtarabangan sa pagpuho kan kalayo. Of course, sasabi ko, we have to lead our people, no? Na makabangong giraray, especially our employees na makabangong giraray. And Santo Domingo, you know, we have resilient people here. So I'm sure makakabangong kita. Sa ibong kan insidente, dagos man napigbiklad kan alkalde ang mga nagpromesa na matabang sa pagpapaerahay kan nasulong munisipyo kung saan kabali nga ni digdi si Kongresista Elizalde kan ako Bicol Party List. Ongoing pa po, so ini po ang tibay rin kang ako Bicol na habang po may ongoing pasusulo, nag-text na po sa si Congressman Saldi na Mayor, don't worry. Ako Bicol will finance the reconstruction kang munisipyo. So I'm very much thankful na suduang congressman ta habang nasusulo kita talagang nag-uuro na sindanduwa how to help me, how to help Santo Domingo. So salamat po sa inda, at least nakaangos na po ako na may tao ng matabang sa muya. Mientras tanto, taong 1749 kan maitugdok ang nasabing edipisyo. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Jen Nunez.